Trabayador Ida dan Restos Mortais di Aldeia Monumento Calma, suku lahan oriental, poso administrativo na in feto munisipio dele. Ia quinta semana nih, majumenus tuku da Dersan, oras Timor Leste, Trabayador Cosme de Souza Fernandes hetan Restos Mortais Ida benghira Kehela Raikuak ba serse umanian iha Aldeia Monumento Calma. Hafoin tantia Restos Mortais ne Cosme de Souza Raújo Fernández informa bo humanain, no humanain informa ba autoridade local, ho policia esquadra na infeto, mai bela marca presenza hoxe polícia forensic no PSEIC. Tamane, traballador no cidadão xira iha aldea refere, recolha rasik restos mortais hoxe raicuak, ho de falun, ho e iha sexta semana ne, restos mortais, se na fatin rai iha aldea Monumento Calma. Por se que ke, eh? mi que é, eh? Ma... que a irin fatin, que que é tan ruingida gida antau ni dia animal ni ruin hau atu ah hau sur na hau ketang hitam fali ruin naruk bot ne ane mak hau parati hau haru informa ba umanai dia an para lai mahare te para majmen sami ke ne iha te majmen sui tu imia Iha fatin nganesan nu nu madeira nu dar umanain hateten baing hira polisia forensik no pesik kelaba rekolya restos mortaisne husi aldea refere mak nu nu waladares madeira se coordena ho autoridade lokal no komunidade se halu atrasi krestus mortaisne iha fatin dignu hanesan iha semiteri ubekusi. Tristin tuan tamba otoridade sira am telfon sef suku mozine akumpanya to da dersan amede sira dermate ruin to le telefon de zor sec be meu dia des que tan con aturdar local se suxira mai telefon la lans un que res va a psico forensic me pare tu era rona si ran se dung mal vel de ba forensic forensic fa casa psico macar né, be ba lu dia fal de ne si re parlamenta sai te lei de ne psico ma lei bot ki kon psico macar ne be gora am oinda der am bolta na am mai fo ben sentena Agora ainda está tornado logo, é competente, psíquica, forense, bem mais forte valor para o laboratório, ou dar análise. Além de né, Carvalho, habitante de Ateten, e já tinham reunido a Tuxerritura Rasilima, de restos mortais, né, usa bajalotos, comunidade nian. Agustino Carvalho hak fodak baing hira hetan fali restos mortai fatin konstrusaun umane ai rai mamu kerai rai be saida au tos hal okay. am hamos, be bibik tintina au kuda hal ansai perina batar, au hamos. ramu au forsa la to au raina mos di hadia mos ne mosel ni na ulah ten den tau buat di saida ni Nih, ni parsem hakui ye kliur ka stand singu nom samla ten tam stand am halai saite to notisia ne publica parte comando geral penteli li husi portavoz penteli no pesik se dok fo explica sang ruma relaciona ho restus mortais ne behetan husi komunidade Napoleón Xavier, dilma sujeti gmn